Azul fell-awen ay atmaten-iw ɛzizen, ay yessetma ɛzizen, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi d ayen yessefraḥen, axaṭer yedder, yessidir win i s-yettaken tameẓẓuɣt. Ihi ad iniɣ anṣuf i gma Ɛli ɣer tedwilt-agi, yella d amekdi dima, yettili dagi yid-i. Azul a Dda Yidir. S lferḥ d ameqqran mi akken i ttaseɣ ɣer tedwilin-agi, mi d-siwleḍ ad d-aseɣ. Tanemmirt. Ass-agi atan telsiḍ-d tabernust-nni-inek. Ɛni yessemmeḍ kra? Yessemmeḍ cwiya lḥal. Ihi, ad nẓall ihi, ma ulac aɣilif, ad nqeddem tadwilt-agi ar gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ya Baba-tneɣ igenwan, ɣer zdat-ik i d-nusa, nesɛa taflest deg mmi-k ɛzizen, numen belli d kečči i aɣ-d-isnejmaɛen dagi ṣṣbeḥ-agi, i wakken ara nesmeḥses i wawal-ik. Nuḥwaǧ awal-ik. Anda ulac awal-ik, ulac tudert, imi kullec s wawal-ik i yettwaxleq. Anda ulac-ik a Sidna Ɛisa, d ṭṭlam i yellan. Axaṭer d kečči i d tafat. Ataya ɣef wacu i nettɛenni ɣur-k, ya Baba Ṛebbi, s yisem n mmi-k, i wakken ad tbarkeḍ tadwilt-agi, u ad tbarkeḍ atmaten, tiyessetmatin, imdanen akk i d-yesmeḥsisen. Ahat llan wid i d-yewwi leqqin, ur ẓrin ara d acu i d imasiḥiyen-agi, d acu i nhedder akkagi. Ɣef wid-agi daɣen i bɣiɣ ad k-ssutreɣ a Baba Ṛebbi, i wakken ara sen-tefkeḍ kra imeslayen i sen-ilaqen ass-agi. Xaṭer kečč i teẓriḍ sser yellan deg wulawen-nsen, teẓriḍ lexṣaṣa n wemdan, teẓriḍ d acu i yuḥwaǧ, ataya ɣef wacu i nessutur deg-k, ya Baba Ṛebbi, s yisem n mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa, i wakken ara tbarkeḍ tadwilt-agi, u ad tbarkeḍ imdanen-agi merra. Amin. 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 Ihi, a gma Ɛli, ass-agi ad nkemmel ɣef tedwilt-nni i d-nebda iḍelli, ɣef wayen ɛnan taṛebbanit n Lmasiḥ, la divinité du Christ. Ansa i d-yekka iẓuran-is, ma yella seg wasmi i d-yuli kan di Meryem i yella neɣ yella akkin. Nebda-d yakan aqerdec ɣef wayen ɛnan tamselt-agi, nwala belli ur yesɛi lebda, ur yesɛi taggara Sidna Ɛisa, yella si dayem ɣer dayem. Nwala belli kullec yettwaxleq s-yes, yella d ayla-s, yettwaxleq i netta. Ulac ayen i tezmer ad twali tiṭ, neɣ ayen ur tezmir ad twali tiṭ, ur nettwaxleq ara s ufus n Sidi Ṛebbi, yettwaxelqen tusma s wawal-is, yellan d Sidna Ɛisa, Lmasiḥ i d-yusan ɣer ddunit, s tfekka, s lǧetta yellan akka am umdan, i wakken, zemreɣ ad d-iniɣ amdan, deg Sidna Ɛisa, nekk acḥal d abrid i s-nniɣ akkagi, deg Sidna Ɛisa, amdan yezmer ad innal Sidi Ṛebbi. Xaṭer Sidi Ṛebbi mačči d ayen ara iqeddem yiwen akka. Ṛebbi yusa-d deg Sidna Ɛisa ɣer ddunit i wakken ad iqerreb ɣer wemdan-is, ɣer wemdan yexleq, i wakken ad as-immel leḥmala-s, i wakken ad as-immel abrid yettawin ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ad k-ǧǧeɣ ssiweḍ, ma la kra i tesɛiḍ, yeɛni, tikti akkagi ɣef wayen ɛnan taṛebbanit-agi, am wakken i d-nebda iḍelli, ad nkemmel akkagi, i wakken ara fehmen wid i d-ismeḥsisen i tedwilt-agi, ad fehmen ɣef wayen ɛnan tamselt-agi n tṛebbanit n Lmasiḥ. Bac ad isiweḍ lɛebd akka ad d-tiniḍ a Dda Yidir, ad d-yini Lmasiḥ dɣa d Ṛebbi, yeɛni ma d-tiniḍ akka, ayɣer lɣaci tewɛer-asen temsalt-agi ad d-yini Lmasiḥ dɣa d Ṛebbi? Deg Tira Iqedsen tenna-t-id, yeɛni bla lxuf, bla leḥya. Ini-ak, nekkini i d amenzu, nekkini i d Ṛebbi. Mi s-meslay Ifariziyen, ini-as lukan ttnaɣen yid-s ɣef, s-qqaren ɣef widak, Ifariziyen neɣ Isedduqiyen yettmeslayen ɣef nesɛa Sidna Ibrahim, tagi, tagi, netta yettnaɣ akked-sen, yeqqar-asen lukan tettwalim dɣa ayen xeddmeɣ, ayɣer ur tettamnem ara s lexdem-ik. Ɣef annect-agi, deg wayen i d-yemmeslay Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-d d acu yella. Yenna-d d acu yella. Yenna-d d acu-t. Ṣṣeḥ. Yenna-d d acu-t. Yenna-t-id ɛinani, ur t-yeffir ara. Mačči s kra tuffra, d ṣṣeḥ. Daɣen, mbeɛd yexdem aṭas n leḥwayeǧ ur yezmir ad tent-yexdem umdan. Ulac win izemren ad tent-yexdem. Ulac win izemren ad tent-yexdem. Lexdayem-nni kat, yenna-ak, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d s ṣṣifa n umdan, wama netta yusa-d si Ṛebbi, yusa-d d Ṛebbi s timmad-is, s timmad-is i d-yusa, i wakken ad d-ibeggen lɛaḍima-ines. Semḥ-iyi, gezmeɣ, ad tkemmleḍ awal. Acu, bɣiɣ ad k-id-smektiɣ kan ɣef wayen i d-nebda iḍelli, ɣef wayen ɛnan Sidna Ɛisa mi yella deg lqaɛa. Yella d amdan, yeɛni am nekni kamel, 100 ɣef 100, zemreɣ ad d-iniɣ, neɣ ixeddem leḥwayeǧ-nni yesneɛǧaben, axaṭer yesɛa kra, tusemma tarebbanit-is, mačči d amdan, axaṭer llan wid yeqqaren ixdem lebrhanat, leɛǧayeb, axaṭer yella d mmi-s n Ṛebbi, axaṭer yella d nnbi ameqqran, axaṭer yella d Lmasiḥ. Bɣiɣ yeɛni, axaṭer nehder akken ɣef wayagi, bɣiɣ ad tkemmleḍ awal, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ akkagi ayen i tettxemmimeḍ ɣef wayagi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, personnifié, matérialisé, hein, donc, di talsa. Ma s-yaḍ yiwen, il a été matérialisé, yeɛni tzemreḍ ad t-twaliḍ, tzemreḍ ad t-teṭṭfeḍ, tzemreḍ ad t-tnaleḍ, hein, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-d ṣṣifa n Ṛebbi, yersa-d deg umdan. Wamma Ṛebbi, anwa i t-yettwalin ass-agi? Ulac wi t-yettwalin. Ameɛna yersa-d d ṣṣifa n umdan i wakken ad t-nwali. Il a été matérialisé, personnifié deg lɛebd-nni n Lmasiḥ, i t-yessnen yimdanen, lḥan akked-s, ččan akked-s, swan akked-s. Swan yid-s, ṣṣeḥ. Wagi i d-nenna d Ṛebbi, s taɛrabt qqaren-as yetǧessed, neɣ yusa-d di tfekka n umdan, n umdan, walan deg-s yimdanen n lawan-nni, walan deg-s tazmert tamannagt n Sidi Ṛebbi. Ṣṣeḥ. Walan deg-s tudert. Amek walan deg-s tudert? Axaṭer isekker-d lmeytin. Yeḥya-d lmeytin. Yesɛa tazmert. Yeẓra, ẓran wiyiḍ, yefka iẓri i widak yeddreɣlen. Yeddreɣlen. Lulen ddreɣlen, yerra-yasen iẓri. Lḥekma-s tugar lḥekma n umdan, wamma ad d-tiniḍ yessexdem akka lmateryal, yessexdem akka ttawil, ur yessexdem acemma. D awal-is i yessexdem, neɣ d anal i yennul lɣaci, wa yeḥla, wa yella yekref, yekker-d. Yeɛni, s kra n lɛibad, yeɛni, talsa iɛaben, l'humanité, talsa iɛaben, tettwarreẓ, ur tezmir ara ad d-tekker, lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-yas tudert. Anwi izemren ad xedmen lecɣal-agi? La médecine tura, neɣ la science, akken i k-yeɛǧeb, tezmer tettawi-d akka kra n ttawilat anda ḥellun lɣaci, lameɛna llan da l'extrême anda la médecine neɣ la science ur tezmir ara. Ɣef wannect-agi, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, Lmasiḥ di talsa-nnes, di lǧessa-nnes, yella 100% d amdan. Il était 100 %, 100%. Ijerreb am umdan, ɛeggu, d amdan. Ṣṣeḥ. Yettwajreḥ. Acu, amdan-nni, talsa-nni kat, isemmer-itt. D'accord, dinna tfuk talsa-nni. Talsa-nni kat isemmer-itt, ayen yellan di talsa isemmer-itt. Tfuk. Lameɛna win yellan d Ṛebbi-t, yeḥya-d ass wis telt ayyam. Mbeɛd yeḥya-d, yeɛni tazmert, ur tezmireḍ ara ad tenɣeḍ Ṛebbi. Imi yella deg-s Ṛebbi, d talsa-nni kan i d-yeqqimen di lqaɛa, d tacriḥt-nni kan i d-yeqqimen di lqaɛa i yettusemren. Wamma Ṛebbi yeḥya-d, yefka-d tazmert, akken yefka di tazwara wigad-nni yellan akken zik, yefka-yasen tudert, yenna-yak win yumnen yis-i, ɣas akken yemmut, agi ɣef Laẓar, nenna-tt-id acḥal d abrid, yenna-yas win yumnen yis-i, ad yili di tudert, ad iɛac ɣas akken yemmut. Ɣef wagi, ɣas akken yemmut, ɣas akken yemmut, am akken yeɛni ad tfehmeḍ. Ad yidir. Ad yidir, ɣas akken ad yidir ɣas akken yemmut. Acu d-nniɣ nekkini? Akkagi. Axaṭer lɛebd ma ad ixemmem ɣef lmut, c'est la fin, c'est la destruction, c'est le néant, c'est le chaos. Ulac, y a pas de réponse. Acu yellan, ulac, yeɛni, lejwab, c'est un point d'interrogation. Lɣaci steqsayen d acu-t i yellan, ur fhimen ara. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ teḥlil, ur tezmireḍ ara ad tt-id-twaliḍ, ad teẓreḍ, ad tt-décortiquer, ad tissineḍ, ad tfehmeḍ. Ṛebbi yettmuddu-d di tmusni-ines, neɣ deg ujerreb-agi kan, yettmuddu-d aṭas n tɣawsiwin anda amdan yezmer yettkel fell-asent, axaṭer amdan-agi, Lmasiḥ, yellan d ṣṣifa n Ṛebbi, i d-yersan s ṣṣifa n Ṛebbi, ɣef wannect-a i neqqar Lmasiḥ d Ṛebbi, axaṭer tella ṣṣifa-nni n Ṛebbi deg-s. Wamma, ɣas akken lǧessa-nni kan tettbin-d, axaṭer d lmuckila, amek s-qqaren, d ugur i wergaz, i lɛebd, akka, ad ak-d-yini, nekk ad ttwaliɣ d argaz, i d-qqareḍ d Ṛebbi. Ṣṣeḥ. Imeqqranen n ddin di zzman, akka, ɛewqen deg-s, d acu-t wagi tura, yerra iman-is d mmi-s n Ṛebbi, yerra iman-is d... D acu-t? Alors, lameṛ-agi ur t-fhimen ara. Yenna-yas, ma imeslayen-agi d-mmeslayeɣ akka, ur d-kkin ara, mačči si talsa, ulac di talsa. Ṣaḥ. Usiɣ-d si Ṛebbi, d ṣṣifa n Ṛebbi i d-yersan akka, c'est l'image de Dieu. Mbeɛd, makken i d-yekker si lmut, ass wis 3 yyam, yelḥa d imdanen, walan-t, twalaḍ mbeɛd ass wis 40 yum, yuli igenni, yefka-asen lameṛ, ur ttruḥun ara, et cetera. Amek? Ma wergaz-agi yella di talsa kan, ad teṭṭef-it lqaɛa, aniɣer ad iruḥ? Ur yezmir ad Ur yezmir ad iruḥ, xaṭer teṭṭef-it talsa. Ṣṣifa-nni n Ṛebbi ula d nettat elle est corrompue, yeɛni texṣer, et cetera, ad yeqqim kan di lqaɛa. Cciddit neɣ ssnasel neɣ acu kan yeɛǧeb di lqaɛa. Ass wis 4 yyam yuli gar inelmaden-is merra, yuli s igenni. Ẓran-t akk. Muqel tura, akken qqaren la loi de la nature, teṭṭif ara, ur tezmir ad teṭṭef-it. Ur tezmir ad teṭṭef. Dayma k-d-iniɣ, yeffeɣ i la loi de la nature. Ɣef annect-agi kat, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma d-nini ass-agi, ad d-nbeggen, yeɛni ad d-nberhen, ad d-nefk les preuves, yeɛni, dɣa d Ṛebbi s tidet, axaṭer tazmert-is nnig la loi de la nature, neɣ la loi ixelqen ddunit merra, nnig-s i yella. Ɣef annect-agi, ad s-tiniḍ, ma tettmeslayeḍ, ad s-tiniḍ, ma d-neɣra deg Yuḥenna, neɣ ad neɣra Kulusi, ad k-d-yini d ṣṣifa n Ṛebbi, kulci yexleq, kulci yettwaxleq-d s-yis, kulci icudd ɣur-s, lukan ulac netta, ulac ayen ad yilin. Ulac ayen ara yilin. Ɣef annect-agi ad txemmeḍ, axaṭer ad s-tiniḍ yiwen ma yedisina-d aṭablu, ixdem lḥaǧa tettwaliḍ-tt akken, ixdem taɣect, acki-tt taɣect-nni, yella bab-is. Yella bab-is. Donc, ɣef annect-agi, le fruit, taxelqit akk, ihi, taxelqit attan nnig, ddaw-as, wamma netta nnig-s i yella. Ɣef annect-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yersa-d d ṣṣifa n Ṛebbi, netta i d Ṛebbi deg imeslayen-nni kat, deg lecɣal-nni. Yusa-d pour témoigner, yusa-d pour apporter un témoignage. Il a choisi, yextar ad d-yas di lǧessa n umdan pour témoigner de la grandeur, tezmert, tmanegt n Sidi Ṛebbi i yuɣal. Tura, i keččini, i wayeḍ, i nekkini, i wayeḍ, ad namen neɣ ur nettamen ara. Amin, amin. Tura, ad twaliḍ tamanegt n Sidi Ṛebbi. Yerna yenna-yasen i inelmaden-is, ad twalim am akteṛ. Ɣef widak i d-yettwalin daɣen tidwilin-agi. Yerna yenna-yas ad txedmem leḥwayeǧ meqqren akteṛ n tigi. Akteṛ n wagi. F yisem-is, s yisem-is. Ɣef annect-agi, tura nekkni neɛweq, llant tikwal tiswiɛin yewɛer ad d-naf imeslayen, xaṭer lluɣa tesɛa tilas. Ur tettafeḍ ara imeslayen, ur tettafeḍ ara Nneqḍeɛ akka. Nneqḍeɛ, ur d-tettafeḍ ara terminologie ilaqen, xaṭer yakk titwilin sɛant lexṣaṣ. Elles sont limitées. Ɣef annect-agi nekkni tamusni-nneɣ, elle est partielle. Am akken keččini mmi-k, ad s-tefkeḍ ilellucen, ilɛeb yis-sen, ad ixeddem aṭas n leḥwayeǧ. Il est limité parce que tu lui as donné. F ayen yesɛa. Ɣef annect-agi, nekkni s yimdanen, tikwal, tameslayt, akken tebɣu tili tmeslayt, tesɛa nnaqs, tesɛa lexṣaṣ i wakken ad d-tini leḥwayeǧ ur tekmin ara ddunit-agi. Axaṭer teffeɣ i ddunit-agi, ɣef annect-agi tikwal neɛwaq ad d-nemmeslay neɣ ad d-nini, ad d-nessefhem. Wamma Ṛebbi yesɛa tazmert ad d-yefk lefnar-is s ṛṛuḥ-is i yal amdan, ad s-d-ibeggen abrid, ad s-d-ibeggen tiɣawsiwin-agi. Nekkini armi d asmi i ssneɣ Lmasiḥ, akk isteqsiyen-nni, ma d mmi-s Ṛebbi, ma d Ṛebbi, amek ma llan tlata, seg wasmi i d-ikcem Lmasiḥ ar wul-inu, wagi yuɣal mačči d ugur maḍi, maḍi. Axaṭer ẓriɣ ul-is. Kecmeɣ ul-is, Ikcem-d ar wul-ik. Yeɛni am akken tessiwḍeḍ ad tissineḍ ul n Sidi Ṛebbi. D aḥnin, isteqsiyen-ik akk, tufiḍ lǧawab-nsen akka, tufiḍ tiririt. Akken tebɣuḍ steqsi. Ad tmuqleḍ, c'est un architecte. D lɛejb, mačči d ad twaliḍ. Meɛna, amek ad tissineḍ Ṛebbi keččini yellan am tesɣiḍ d taweṭṭuft, amek ad tissineḍ Ṛebbi, amek taweṭṭuft ad tissin lɛebd? Ḥesbeɣ iman am tweṭṭuft, lameɛna bac ad twaliḍ azal i s-yefka Ṛebbi i umdan, i wakken ad tuɣaleḍ am akken d mmi-s, ad tuɣaleḍ am akken tqerrbeḍ ɣur-s s tasayt-nni. La daɣen yiwet, tanemmirt ɣef wayen i d-tenniḍ, d ayen yesɛan nnfeɛ aṭas. Xemmeɣ daɣen ar wayen, wasmi i yemmut Sidna Ɛisa, imeqqranen-nni, Ifariziyen-nni, lɛulama n ccariɛa, xaṭer i ten-yesteɛmren d Ṛṛuman i iḥekmen tamurt-nsen di lawan-nni. Nutni ur zmiren ad nɣen yiwen akka, yettefk ttcetkin, ttruḥun ar Ṛṛuman, nutni ad sen-d-fken lamer, ad sen-d-fken lewṣayat, ayen i ilaqen ad xedmen. Slan merra belli ɣef wayen ɛnan lmut n Sidna Ɛisa d ḥeggu-ines, qqaren-as ad d-yeḥyu. Imeqqranen-agi n ddin di zzman-nni, iḥegger-iten winat-agi, tmessalt-agi n ḥeggu-agi. Dɣa amek ara xedmen, ssutren i Ṛuman, lɛesker n Ṛuman akka, wid i iḥekmen, i wakken ara sbedden taɛessast, ad sbedden lɛessa, zdat uẓekka-nni anda i gren Sidna Ɛisa, tefken Sidna Ɛisa. Nnan-as, neɣ ma ulac, ad d-ruḥen inelmaden-is, ad akren lǧetta-nni-ines, ad s-qqaren yeḥya-d. Am akken, yeɛni, bɣan, sin ad tt-leɛben akkagi, ad ssimnen lɣaci, yeɛni, yeḥya-d. Nutni deg wulawen-nsen ur uminen ara ad d-yeḥyu. Slan, d acu, nnan-as, wigi ad ɣ-tt-leɛben, nnan-as, ad ruḥen ad t-akren, ad s-qqaren yeḥya-d. Sbedden s tidet lɛessa, ɛussen f ublaḍ-nni rran akken ɣef yimi uẓekka, i wakken ur ttakren ara zeɛma tafekka. Ayen i d-yeḍran, yeḍra-d azekka-nni, d acu i ilaqen akkagi, ass wis tlata akkagi, ufan belli ablaḍ-nni rran ɣef yimi, yenneqlab, tafekka ulac-itt, ɛewqen d acu ara xedmen. Yerna widak-nni nnan-as yiwen ur d-iɛedda ara ar dagi. Iɛessasen-nni zemren ad d-rren ccahada belli llan dinna zdat uẓekka, yiwen ur d-iɛedda ar dinna. Dagi ad nwali belli tazmert yellan gar ifassen n Sidna Ɛisa, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ yugaren kulci. Nekni s tmeslayt-nneɣ ur nezmir akken awal tɛeddaḍ deg-s, mačči d ayen i nezmer ad t-id-nfesser, neɣ ad d-nehder, d ayen i ɣ-iɛeddan s waṭas, aṭas. D acu, bnadem ilaq ad yesmeḥses, zemreɣ ad d-iniɣ deg wul n bunadem, anda yebɣu yili. Ma yella, yeɛni, yella, zemreɣ ad d-iniɣ s nniya sincère akkagi, yettnadi tidet, yettnadi ad yefhem ɣef temsalt-agi n mmi-s Ṛebbi, neɣ, zemreɣ ad d-iniɣ ayagi mačči d ayen d agur ameqqran. Xaṭer Ṛebbi yezmer ad iqenneɛ amdan. Ma yella s tidet yettnadi ad yissin tidet, ma yella, yeɛni, s wul-is yettnadi ad yissin abrid n Ṛebbi, ihi Ṛṛuḥ Lqudus yettɛawan amdan i wakken ara t-yawi deg ufus, amek i d-qqareɣ, ad t-yawi ɣer win yellan d tidet, win yellan d tafat. Dɣa karḍa gma i wakken ad nɣer yiwet n tseddart dagi di tebrat i d-yura Bulus i tejmaɛt n Kulus, amek i d-yessefhem dagi ɣef win ɛnan Lmasiḥ, di tseddart tis 15 n yixef amezwaru, yenna-d Lmasiḥ d ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Ur nezmir ara ad nwali, d netta i d amezwaru n txelqit merra. D netta i d amezwaru n txelqit merra. L'origine de toute la création. Kullec. Tusma i yettwaxelqen, kullec akk, ula ma d ayen ur nettwali, ur nezmir ara ad nwali. Xaṭer yella wayen ur nettwali ara. Ameɣrad, ayen mi qqaren ameɣrad, l'univers. Kullec d ayen nekkni aql-aɣ nettwali ar tixef tenzert-nneɣ kan, ur nettwali ara aṭas n leḥwayeǧ. Ayen i ɣ-d-yezzin akk, nezmer ad nwali tagama, tusemma leḥcic, ijeǧǧigen, ḥaṣun, ttjur, abeḥri, iṭij, kullec akk. D taxelqit n Sidi Ṛebbi, kullec yettwaxleq s wawal-is yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nwala belli yella d ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Yusa-d, tusemma, ɣer ddunit, d awal tɛeddaḍ, nezmer bnadem ad innal Sidna Ɛisa. Nwala amek daɣen i d-yeḥya, yeḥya-d, walan-t, mačči, yeɛni, ccɣel d takerḍi yukren lǧetta-s, walan-t yimdanen, yerna 40 wussan, asmi d-yeḥya, s wamek i yuɣal ɣer igenni, ansa i d-yekka. Yiwen ur yezmir ad iqerreɛ lebɣi-ines. Aṭas daɣen i yeqqaren taggara-agi, llan igduden ama di tmurt-nneɣ, nekki mačči d yiwen, mačči d sin, Ɛli i d-yennan, qqaren-d d udayen i yenɣan Sidna Ɛisa, qqaren wakinin d Ṛṛuman i t-yenɣan, wakinin d, ttarran iman-nsen am akken nutni ttferriǧen kan ɣef lebɛid, yeɛni ur ten-yeɛni ara kra, yeɛni ayen i yeḍran ɣef umidag. Netta tin n ṣṣeḥ, zemreɣ ad d-iniɣ, a gma Ɛli, asfel n Sidna Ɛisa ɣef umidag. Yiwen wass nniɣ-as yiwen akka yexleɛ, yenna, "Oh," yenna-d, "amek d acu i d lehdur-agi-inek?" Nniɣ-as, "Nekkni i t-yenɣan." "Oh," yenna-d, "iḍelli d-tekkreḍ," yenna-d, "teqqareḍ, tenɣiḍ." Nniɣ-as d ddnub-iw, ɣef ddemma n ddnub-iw. Nniɣ-as ur d-qqar ara d udayen i t-inɣan, nniɣ-as ɣef ddemma-k i yemmut. Yenna-d, ay d-ternuḍ nekki. Yeɛni, ma ixemmem yiwen s tidet, lmut n Sidna Ɛisa, tusemma mačči, neqqar, yeshel lḥal ad nettwehhi, neqqar d udayen i t-inɣan, d Ṛṛuman i t-inɣan, netta tin n ṣṣeḥ, d nekkni i t-inɣan, d lbaṭel-nneɣ i t-inɣan, d ddnubat-nneɣ i t-inɣan. Nekkni i yuklalen ad nɛeddi, ad nettwasemmer, yettwasemmer seg umkan-nneɣ, i wakken ara nidir tudert, ad aɣ-d-yefk tudert-nni n tawant. Akka, Dda Yidir, awal tenniḍ-d deg imeslayen-agi n Kulus, yenna-k d ṣṣifa n Ṛebbi. Ih, Lmasiḥ d ṣṣifa n Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara ad nwali, d netta i d amezwaru n txelqit merra. Wagi, yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, akken s-qqaren s tefransist, c'est une grande déclaration, yenna-k d ṣṣifa, yeɛni c'est une vérité absolue, d lḥeqq, d tidet, ur nesɛi ara, ulac kra n ccek neɣ ulac deg-s ccek, yeɛni yenna-t-id akka, ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ, am akken d lsas, yenna-k d ṣṣifa n Ṛebbi. Ɣef annect-agi, llan kra n tɣawsiwin deg Tira Iqedsen, anda i k-id-yeqqar, yeɛni d ṣṣifa n Ṛebbi, mačči d ccek neɣ d lexyal, ulac wissen, neɣ c'est un reflet, amek i qqaren akken, d ttecbih, yettcabi, xaṭi, d Ṛebbi s timmad-is, d ṣṣifa n Ṛebbi, Ṛebbi ur nezmir ad walint wallen, yeɛni Ṛebbi ur t-walint ara wallen, meɛna yersa-d ṣṣifa-nni n Lmasiḥ. Tura, Dda Yidir, acu bɣiɣ nekkini, atmaten neɣ tisetmatin, wid i d-yettwalin neɣ wid i d-yettḥessisen akk tadwilt-agi, xaṭer ɣef tagi kat, tagi tewɛer cwiya aṭas i umdan i wakken ad tt-yeqbel, parce que ad k-d-yini, ma yersa-d Ṛebbi ar lqaɛa, tekkseḍ-as la divinité, am akken tesneqseḍ deg unat di tezmert-is, di leḥkem-is. Mbeɛd yettxemmim lɛebd ad k-yini ma yella Ṛebbi yeṭṭef ddunit-agi, mbeɛd yersa-d lqaɛa, lqaɛa ur tezmir ara ad telḥu, axaṭer ulac win i tt-yeṭṭfen, akka, et cetera. Imi Ṛebbi netta i d anezmar, nekkni, f leḥsab n tmusni lɛeqliya neɣ l'analyse humaine n yemdanen, yiwen ma bac ad yili meqqar, bac ad yeṭṭef lḥaǧa, ilaq ad yeqqim kan deg umkan ur yettḥerrik ara. Nekkni akka i nuɣ tanumi. Win yeṭṭfen timacinin, yeṭṭef timacinin dagi, yessexdam leḥwayeǧ-nni, ma iruḥ umkan nniḍen, am akken yeǧǧa-d timacinin, donc Ṛebbi yeǧǧa-d timacinin, am akken dagi. Ɣef wannect-agi nekkni nesɛa un problème n lweqt akked littseɛ. Nekkni neqqar-as ma yiwen ata deg umkan-agi, safi ur yelli ara dagi-na. Yeɛni, annect-agi la logique humaine. Lameɛna Ṛebbi ur yesɛi ara, amek s-qqaren, ugur. Ɣur-s mačči d ugur. Mais il est partout. Ata dagi, ata dagi, ata dagi, ata dagi. Il n'est pas limité, zaɛma, s lweqt. Ayen i d-nniɣ zgelli-nni akkin-a, akken i s-qqaren s tefransist, qqaren-as anachronisme. Anachronisme, am akken ad d-tiniḍ, amek ara d-tawiḍ zik, Sidna Ɛisa yemmut zik, ɣef liǧat-inu, i wakken ad isellek ass-agi nekkini. Nekkini usiɣ-d, enfin, l'an 2000, netta yusa-d 2000, akini amek ad tfehmeḍ, amek ara isellek ass-agi, netta yemmut, amek yeẓra ad d-aseɣ, ɣef wannect-agi kat lɛebd, madam ur yesɛi ara tamusni n Ṛebbi, wakken ad yamen, ad iẓer Ṛebbi nnig, amek i d-tenniḍ, l'univers, nnig ameɣrad. Nnig umeɣrad, acku wawal-agi, acu kan, ilaq ad t-nesseqdec, wakken ad cfuɣ fell-as, nnig umeɣrad i yella, alors, ɣef wayagi, nekkni nettqellib toujours ad d-nawi Ṛebbi, ad t-id-nerr ɣef leḥsab n umeɣrad, akka. Ma dagi i yella, ɣas ur yelli ara dagi-na. Ma lweqt-agi i yella dinna, ur yezmir ad yili di lweqt-agi. Ɣef wannect-agi, nekkni, on a compartimenté, nerra tamaka di tebwaṭ, ur nezmir ara ad nɛeddi i lefhama-nni. Ɣef wannect-agi tura, aṭas les préconceptions i nesɛa, ama di ddin-nneɣ, ama di la culture-nneɣ, deg umezruy-nneɣ, neɣ deg yidlisen-nneɣ, i ɣ-yeǧǧan ur nezmir ara ad neqbel, yeɛni la réforme de nos idées, yeɛni ur nezmir ara ad nbeddel tikli neɣ ad nbeddel axemmem. Lmasiḥ asmi d-yusa akka ɣer Nikudimus, ad nɛawed akka nniḍen, beddlen axemmem axaṭer ẓran deg umdan-agi asmi t-id-mlalen, asmi t-id-mlalen ẓran mačči d lɛebd am lɛibad nniḍen. Mačči d lɛebd menwala akkagi. Ɣef wannect-agi, madam lɛebd si berra kan i d-yettmeslay, neɣ si lebɛed kan i d-yettwali, ur d-iqerrib, ulac, ur yesɛi ara tasayt n Lmasiḥ, ur d-yusi ara Lmasiḥ, ur t-yessin ara, ur yezmir ad yefhem lumuṛ-agi. Yenna-yasen i yimeddukal-is, akken i s-yenna i win tin Buṭrus, yenna-yas, lukan ur k-tettunefk-d ara, mačči d tukci i d-yusan si Ṛṛuḥ, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ kečč, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ d Ṛebbi ɛlayen i yellan yid-neɣ dagi kan. Alors, tura, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ay atmaten, a tisetmatin, wid i d-yettwalin, madam ur teẓriḍ ara, ur teɛriḍeḍ ara d acu yella Lmasiḥ, ur tezmireḍ ara d acu n lbenna yesɛa. Widak i t-iɛerḍen, ssnen-t, qerben-t, sɛan tasayt, nnan-d d acu yella, nnan-d d acu-t, d acu yeswa, d acu yexdem, d acu d-yenna. Parce que ɛerḍen-t, ufan-t ẓid, yettmudu tudert. Ɣef wayagi, nekkini ssutreɣ-d i yatmaten, i taysetmatin, widak umi yella d ugur ad issinen Lmasiḥ, neɣ ad issinen akk lumuṛ-agi n ddunit, akk n tudert, akk isteqsiyen-agi, ad d-qerben ɣer ɣur-s mi t-ssnen, ad t-ɛerḍen, ad ẓren d acu d tamanegt-is, d acu d tazmert-is. Dinna ara d-tafeḍ. Ass-nni, imaren, temlal tasa d wi turew. D ṣṣeḥ. Amin. Tanemmirt a gma Ɛli, d awal lɛali. Sidna Ɛisa yessen ulawen, yessen, nwala acḥal d abrid i iwala ayen i ttxemmimen yemdanen. Ama d Ifariziyen i d-ittruḥun akken ɣur-s, ttxaṣamen yid-s, ama d inelmaden-is, neɣ lɣaci, yeẓra uqbel ad s-d-yefk yiwen asteqsi, yeẓra d acu yellan di lqaɛa n wul-is. Llan wid i yeqqaren zik-nni, tura, atan ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi ɛlayen deg igenwan, yettḥin ɣef wid yettkalayen fell-as. Iẓerr-d, yezmer ad yili di yal amkan, mačči deg yiwet tmurt kan, mačči anda nella, kra n win yetteklen fell-as, kra n win yettɛennin s yisem-is, yettarra-yas-d awal, yezmer ad yaf leɛnaya d tezmert-is d usirem ɣur-s, ur t-yettaǧǧa ara. Axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-d Lmasiḥ i wakken ara yili, zemreɣ ad d-iniɣ, d tafat-nneɣ, d tazmert, lemleḥ n ddunit. Nekni daɣen, asmi yuɣal ɣer igenni, iwekkel inelmaden-is, iwekkel timezgida-s, i wakken ara ilin d tafat, i wakken ara ilin d lemleḥ n ddunit. Ayagi d lwaǧeb ɣef unelmad n Sidna Ɛisa, ɣef umasiḥi anda yella, i wakken ara yili d inigi, i wakken ara yili d tafat, ad yerr tanagit, cchada, ɣef wayen i yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-is, di twacult-is. Nekni d ayen i ɣ-d-yewwin ar deg tedwilin-agi, aytmaten, aysetma, i wakken ad nehder ɣef lxirat n Sidi Ṛebbi, ɣef lxir i aɣ-yexdem deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yellan d aḥeqqi, yellan d uqdis, yusa-d si leqdasa-ines, si tezdeg-ines, yeqbel i wakken ara yettwawsex ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, ɣef ddemma n ddnubat-nwen, aytmaten, aysetma. Yeqbel i wakken ara yali ɣef umidag-nni, ad yettwasemmer ɣef ddemma-k, ɣef ddemma-m a weltma, ɣef ddemmat-nneɣ merra i yenɛettab Sidna Ɛisa. Ass-agi, mačči d imeṭṭawen-nneɣ i yuḥwaǧ, tusma ad s-nini yemmut. Ass-agi yedder, yedder, yeḥya-d, yeɣleb lmut, yeɣleb tinezmar n ṭṭlam. Tazmert-is yebɣa ad tili fell-awen, aytmaten, ṛṛeḥma-s ad d-ters fell-awen, lbarakat-is ad ilint fell-awen ɣef twaculin-nwen, s yisem-is. Amin.